Enkosi kakhulu ke Jessica, sibulise kuwe, sibulise nakumbukeli ekhaya njengokubutshilo sikwisikolo samabanga aphakamileyo iHlokoma apha eMdantsane. Zimviwo ke zokuphela konyaka zibanga leshumi ziqalile njengoko usowutshilo, ziqala ke apha kumasipala waseBuffalo City, ziqala kwakunye nemvula emandla. Abantwana baphumile ke badela lo mvula beze kubhala imviwo zokuphela konyaka, beziqala ngentsimbi yethoba nentseni yanamhlanje, ziqala ngephepha kanye ke iphepha lesithathu lolwimi lwesingesi. Ukuva banzi ke ngendlela abaqhube ngayo kanye nendlela abazilungiselele ngayo, sawuthi sithethe naye uliyakhanya kamama ozosicela banzi malunga nezimviwo. Liyakhanya, masibulise sikwamkele mpumaka bathi. Ngolo sizi kunjani? Siphile bhuti amenkosi, khawusixelele nibhale kanjani? Nibhale kamnandi, but at first, since like it was my first final examination, inerves bezikhona the first 10 minutes, but then ngamatires and ushers so not right. So far so good, that's all I can say. And njengobutshilo into yokubana exams zokuqala ezi grade 12 obviously, and uxinezelelo liba lukhulu kakhulu, so ukuzilungiselela ubusenza njani? I think the support omisinika yona and Tina as a student, that's like siququzelele like singazekile, so like I was almost funda like about like creating a timetable so that I was okay, certain times to break, certain times to phone. So like yeah, and sometimes it's not about starting hard, it's about starting smart. So yeah. Ndivile nento yokubana nine camp nihlala apha esikolweni, ilincedisa njani yona nila loo nto leyo? Niqale nini ukuhlala apha esikolweni? Siqale I think last week Thursday. Yesincedisa lento leyo because singabanye kakhulu xa sisemakhaya zininzi into eziphazamisayo, so kuba nzima nofunda ke ngoku even kwa i-background esuka kuzo. Kanti xa silapha kwi-environment yesikolo into esiyenzayo kufunda qha, no phones allowed, ayikho enye into is about ufunda, so uyasinceda kakhulu loo nto leyo camp. Umphathiswa wesebe zemfundo ufundile kade uthi ufuna lo nyaka ukubona 85% wabafundi abaphumeleleyo. Niza kuba kwelo nani? Ndinethemba lizawubakho, noko lizawubakho. Enkosi kakhulu. Okay, ndiyabulela sisonke. Lowo ke nguliyakhanya mama ngumfundi webanga leshumi obebhala ke namhlanje imviwo zokuphela konyaka, esithi ke eyona nto ibanceda ngamandla kukufunda ngokuzimisela, esithi ke bona kwesi sikolo bahlala apha esikolweni, loo nto leyo yabancedisa into yobana kungabikho ziphazamiso ezizoba khona emva emakhaya. Esithi ke banethemba lokubana uzoba ngomnye wabo baza kuba kwinani eli lifunwa ngumphathiswa wesebe lezemfundo lokubana ibe ngabantu kanye ke ibe ngama-85% abantu abazothi baphumelele imviwo zokuphela konyaka. Ziyaqhuba ke imviwo ezi kuba kaloku phaa ngentsimbi yesibini kuzawuqala abo babhalela ulwimi lwe-Afrikaans. Jessica.